Tuzan hun hoi tak mai Lalpa'n ei musak kit a, damna ei pia, i kinep phâk khêl in ei puinate haw a lopi a, a masapen in hun pha hun hoi ei petu i Pau Pathian kiang in kipâk thu um masa hen lang. Bible châng i sim dingin Nasepte bung 10, châng 1 ah pat in châng 4 chan a la ngaithai tiu. Pathian thu hing a la ngaithai tiu. Kaisaria khua chun mi pakhat a min Kornelia kiti, Italian pawl a tiu sepai zahotu a um a. Ama chu Pathian ngaisak tak, a sunghaw ua Pathian lau tak ah khawsa mi, mi gentheite kiang ah le thilpiak ching mi, Pathian kiang ah pauchap zing mi ahi. Ni khat chu nitâk lam dâk 3 ding vêl ah hin Pathian vansawlchâk pakhat a kiang in a hung kilâk a, Kornelia, ti'n a hun ko a. Ama chun lau tak in a vak en a, Lalpa, bang a hem? a tia. Ama chun a kiang in, La pauchapnate leh la thilpiakte Pathian ma'n het zing dingin a tungto tai. Pathian thu mun dang khat a la sim kit hitin, Thiampute lekhabu Leviticus bung 6 châng 13na a la sim tai tiu. Maichâm ah mei a kuan zing ding ahi'n, a mit ngailo ding ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâk uh i chan ding chiat un ei malsawmpiak hen la, Pathian ma kun in pauchapna nei hitiu. Aw hepitu Pathian, la hepina jal in nangma'n lei pui a lei kaihuai a, tuzan hunte haw, hun hoi hun phate haw, Manipur Area Official YouTube Channel ah Lalpa la chanchinpha, Christian sungkuan ti thupi mang ah gen ding ah guat ah ka umnate haw, ka munte haw lua thei ta a, nang in lei pui tung tâk ziakin ka kipâk in a masa'n la kiang pâk thu ka hung gen ahi. Pâktak Pathian, Christian sungkuan ti thupi gen ding ahin, keima hin tina um puai ti nangma'n lei en a lei mu chian ahi. Ka insung le sutup zo lo, keima'n Lalpa, la chanchinpha, Christian sungkuan midangte haw â ding ah vak gen ding hi thil zachat um tak ahi. Himaleh leng an Lalpa, keima gentu ahi, tichun Lalpa, ngaithatute haw ngei le lungthim ngaituana nangma'n thu gen a, ka zia lai tak mun ka lua sung sia hi la thagau in nangma'n ei thum a, keima le ngaithatute â ding ah leng an Lalpa, malsawmna bang hem khat bek ka don ua lawkna ka nei thei ngeina ding un, ka hun mat sung sia la thagau nangma'n ei thum a ei pawl dingin la panpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hung ton ui. Amen. Tuzan hun ah Manipur Area Official YouTube Channel ah Christian sungkuan ti thupi mang ah gen ding ah guat ah ka um hin ka ngaituana hi ei sukha ma ma zing a. Keima lamkai ka ki en a, ka in le ka zaw lo, ka insung in le a zaw lo. Gen ding ah guat tak ka vak um mai hi lamdang hile ka sa. Ka het het ah chun a masapen in Joshua kha, Joshua, Pathian in hat tak leh hangsan tak in um in a ti gual ah khan, keima na khang ngei in leng an hung kigen in ka he a, ziaziak ah chun hangsan tak mai in tuzan hunte haw mang ding ah hin ka hung kisa ta mai ahi. Chun Mosi ngei kha leng an Pathian in a ko ah khan, ti khan, ama khan leng an, kei hi kua ka hi a la ti ahi kha. Tuzan hun ah hin unau, keima lamkai ka ki et phat tak leh titna ka nei puai, himaleh leng an hotute haw'n doisak tak mai ei vak guatna jal un tuzan hun ah hin la ma-âng un ka hung ding ta mai ahi. I thupiu ah chun Christian sungkuan ti ahi. Christian sungkuan ah maichâm mei a mit lo ding ahi ti thupi mang in hun sawt lo cha genkhawm dingin ka hung kisa. Christian sungkuan ti thupi hi aw ka ngaituana ahin, keima insung ziang leng an sutup zo lo, keima insung ziang leng an Lalpa doi gual a mang zo, kêmtup zo lo, puihuai zo lo ka hina ahin, keima'n ka zaw lo midangte kiang ah vak gen ding hi haksa ka sa. Ka het het ah hin ka insung mite haw kiang ah hin, insung kikhopnate haw in ka gen ngal a, Khristian sungkuan ti thupi mang in lawi upate'n thugenna hun nei dingin ei guat u hen, kei ngei leng an i insung hi i kisuktup uh hi a poimaw ka sa. Ziaziak ah chun a kisutup nailo i um u hi chun i kisuktup uh a ngai hi. A khutilo chun eimau insung i kisuktup lo ah chun ka thugen dingte haw hi leng an chângvai lak ah zun tha gual in bangmalo a mangthai ding ahi ziakin ti in, insung kikhopnate haw ah chun ka gen a. Tichun pauchap khawmnate haw ka nei u. Vêl bangzat a hemte ka het ua pat in insung in pauchap khawmnate haw ka nei sek u. Tichun ahile hangsan tak beina hunte haw a hung nai hi hi a, kisingsak ding dan leng an ka he pua, himaleh leng an Pathian in ka insung mite haw, ka pawsal ahi, ka chate haw ei pauchap piakna ei dawnhu ngei ding le hi, ei dawnhu ngei in le ka he. Tichun ka gen dingte bang leng an a hung um thei a. Tuni'n zia lai tak mun ah hin lam ah âng u hung ding thei ka hi ziakin, ka insung mite haw ziakin leng an Pathian lopina ka pia hi. Lalpa'n ei pui dante haw hi a lamdang a. Tuni i thupi ding uh ahileh Khristian sungkuan maichâm ah mei a mit lo ding ahi, ti ahi. Khristian sungkuan ti hi sungkuan ah Pathian ma ah maichâm siam thei sek leh Lal Jesu ging ah a hukdamna changtute leh Khrista Lalpen a koite hi inle gen thei ahi. Pathian malsawmna a don dan dungzui ua Khristian sungkuante chun lungawi dante haw a thiam u. Tichun, Khrista doi gual hi sekte sungkuan haw chu ahileh midangte â dingin leng an a insungteu haw chu a sungkuan ua midangte haw a hung um phat leh leng an nuamte a sau a, chawldamna munte leng an a la hi sek ahi. Ziaziak ah chun unau, tuni hin Khristian sungkuan siam thei dingin midangte haw â ding a chawldamna mun i insungte haw ahi theina dingin a thak tak mai in kingaitua leu hin doi um ka sa. Tuzan hun ah hin thupi, a point hi ka hung khen a. Pakhatna chun sungkuan dintu chu Pathian ahi. A panina in sungkuan ah nu leh pa mawpuakna ti ahi. A pathumna in ahileh, sungkuan chu damna mun ahi ding ahi ti ahi. A masa in sungkuan dintu chu Pathian ahi, ti vak gen hitin, sungkuan hi Pathian din ahi, a enkoltu le ama ahi. Pathian in sungkuan hi a ngaipoimaw ma ma a. Bible in le i lam u, Noah kha tui hung let ding ziak ah khan Pathian in long tu dingin a sawl a, a tuk zaw phat ah khan, Noah kiang ah khan, la zi, la cha pawsalte tawh, tichun la chapate zite chiat tawh long ah lût un ti in thu a la pia ahi kha. Chun Abraham a ko lai ah khan, Abraham, Genesis bung 12 châng 4 leh châng 5na khan hiti hin i mu. Abraham a ko ah khan a sungkuan un a pawt u, Kanaan gam a zuan uh ahi. Sungkuan kietkolna hi a kitup lo ahi chun, bangma zosia hi leng an a kitup pua, a nawngkai a demna ding a bei pua. Sungkuan kitup lo a hung khawsate haw, i chate haw, i tute haw chu leng an pawlam ah committee na zat chuam chuam khawtâng ah kivaihawmnate, society thil mawng mawng ate haw'n leng an a panna mun uate haw'n a lawting thei pua, midangte haw tawh a kituak thei pua. Ziaziak ah chun Khristian sungkuan hi a thak tak mai i ngaikhawk ua. Khutile Khristian sungkuan hi siamtup leu hin, ngaikhawk chiat leu hin, tuni hin a thak tak mai i la ngaikhawk tâk lo in leng an, ngaikhawk pan ah, ti chu i gam i nam â ding ah leng an i kituaknate hung hi'ntin, Pathian launa i gam i nam in leng an hung nei hitin, taksa leh thagau ah te'n masawnna nei hitin, thiamna lam ah te'n leng an tu sâng in leng an dinmun sâng zaw leh hoi zawte'n Pathian in ei pui ding ahi ti i hangsan tak mai in i vak gen ngam ahi. Sungkuan kietkolna a hung kitup lo khâk ding hi thil tizat um ma ma hi ziakin, tuzan hun in ngaithatute haw zosia'n a thak tak mai in i cha i naute bang gual in i la enkol a, i cha i naute Pathian thu in i la kaihuai nam, i la umpi zing nam ti a thak tak mai in kigel thak kit dingin i vak kichial thak kit kit ahi. Sungkuan kitup tak ah ki enkolte haw chu hile, tuni'n gingtute haw hin i ngaikhawk a ngai a, gingtute insung chu ahile vang an kitup tak mai in a ki enkol u, Pathian din ahi zia leng an sungkuan hi a heu a, tichun, sungkuan ate haw'n sualte haw i do khawm ding ahi, sungkuan hi Pathian din ahi ti a thak tak mai in he thak kit hitin u, mawk tem pawt mai mai a sungkuan, an nêkna mai a hem, lupna mai a hem, ahiloleh i damlo hun ah i umna mai mai ding ah i gel ding ahi pua. Pathian din sungkuan ah chêngte chun, kochuam kivaipuaknate haw, kochuam mite haw, Pathian biakna kikhopnate haw a ngaikhawk sek ua, tichun, sep leh bawl dingte haw kochuam puitute'n a guatteu haw leng an amau ngei, kitup tak ah sungkuan ki enkolte haw chun a ngaikhawk sek uh ahi. Ziaziak ah chun, sungkuan kitup tak ah ki enkolte haw insung ah chun bangtik lai in leng an a maichâm ua mei chu a mit ngailo ahi. A point panina kit ah chun sungkuan ah nu leh pa mawpuakna ti ahi. Nu leh pa hi a poimaw ma ma zing a, nu leh pate haw hi insung ah puitu pen le hi, a bîk tak mai in pa dinmun vak gen masa hitin, i Bible in le pa dinmun hi a ngaikhawk ma ma zing a, numei sâng ah siam masak ahi zawk ziak uh le ahi mai thei a. Pa chu sungkuan member zosia chung ah vaihawmtu luchang pen ahi. Pate haw chu luchang pen ahi ua, a zi leh a chateu haw taksa leh thagau in insung ate haw'n a enkol ding uh ahi. Pate haw'n Pathian he tak kawm ah insungte haw a hung enkol uh hi chun Khristian insung nuam tak, sungkuan nuam tak siamdok thei ahiu. Pate haw hin mawpuakna lian tak mai a nei uh ahi. Pate haw chu insung ah, insung mite â ding ah thamuanna tuntu le ahi ding uh ahi. Thamuanna tuntu hi malak sâng ah insung â ding ah insung suzâktu, insung thamuang tak mai ah a la umte haw â ding ah puakgik guantu le a la hi kha thei hi. Kum 2015 kum in Hilltown kochuam biakin in August tha in crusade ka la nei ua. Zia ah chun thugentu in tu revival speaker Pu Kamzathang hi ahi. Ahileh nitâk khat a hung thugenna chun hiti hin a hung gen a, kitaisiakna um a, kitaidemna um a field ah chun, a leh mipi tamtak in a en u. A leh naupang pakhat hi a keng a hung suhet hak, kibai in tichun, a kung lam a tupna mun ding uh kha, a tai ding tiang uh kha tai zo talo in ti khan a um ta. A leh mipi lak ah khan a pa um chun, field sung lam chu a chapa umna lam chu a del a. A leh a chapa chun leng an a pa liangko ah chun ti hin a vak kibat a, tichun awl awl in a pa tha, a pa liang ah kinam kawm ah chun tichun, a tupna mun uh chu kung lam chu a tung uh ahi. Zia nitâk ah a sermon ka vak ngaithâkna kipat ah chun, biakin sung ah kipat in leng an ka lungthim ka ngaituanate haw nasa tak mai in ei khoi a. A leh ka chate haw hi a thamuang ahi diam aw, keima hin insung ah nu ka kitin, pa ka kiti vin hile leng an ka chate haw hi ka thalim nuai uh hin a thamuang tak tak na diam uh tin nasa tak mai in ei khoi a. Khristian sungkuan siamna ding ah hin pate haw, nute haw i mawpuaknau a sâng ma ma zing a. Tuni hin i cha i naute, i zite haw a thau a muang na em? Insung ah ka um ah hin, ka zi ka cha a tha a muang na em ti hi a thak tak mai in pate haw'n ngaitua leu hin doi um ka sa ma ma zing a. Thamuang lo pipi a, pa hina dawl ah a lian pen ka hi e, a thunei pen ka hi e, ti a hutum ah insung mite haw bau bau zing pa hi em? Tuni'n a thak tak mai in kingaitua in pate haw, la zi la chateu haw in ah la tun phat tak leh a kipâk uh em, a da uh em? La pawt ua kipâk pâk zing ahi vem, nuamsa, a nop a ning ua um thei ahi vem? In a la um ahile a nop a ning ua le um theilo a, lau pum pum a khawsa ahi khâk uh chun Khristian sungkuan siamdok ngai ngai lo ding la hi. Zia chu hi ziak ah chun pate haw hi a poimaw ma ma ziang u. Tuni hin la zi la chate haw, la insung la etkolna chun thamuang tak tak mai ah la koi ding hi a doi um ma ma zing ahi. Pate haw hi aw a lopi ua. Joshua bung 24 châng 15na chun, kei leh ka inkuante'n vang Lalpa na hi ka sep ding uh, Joshua in a ti gual in, pate haw'n le tuni a kipat a hin zia chanchinpha ngaithatute haw zosia'n i lungthim ngaituanateu haw tuni a kipat a hin keima leh keima'n ka insungte haw hi Pathian doi gual ah ka etkol ding ahi. Kei leh ka inkuante'n vang tuni a kipat a hin Lalpa na hi ka sep ding uh ti thei chiat leu hin a doi um ma ma zing ahi. Pate'n le zia gual ah chun Joshua ti gual in ti tak tak ah la hung tiu chun i Manipur area sung bep hilo a, i insak i inthak i unau â ding ah leng an etton tâk hung hi'ntin, Khristian sungkuan nuam tak ah puihuaitu, insung maichâm ah puihuaitu, Bible sim ding nei zing thei pa la hung hi ah chun, la insungte haw chu bangtik lai leng an, la insung ah maichâmte haw chu a mit ngai ngai lo ding ahi. Chun nu mawpuakna chomcha bang gen kit hitin, nute haw hi Khristian sungkuan nuam hi theina ding ah hin nute haw hin mawpuakna lian tak mai i nei a, nu pha hi a poimaw a, nute hin mittui leh naptui tawh Pathian i biak ah i pauchap ahi chun, Pathian kiang ah i dot ahi chun, Pathian in bangtik lai leng an i dotnate haw chu ei lawsapsak ngailo ding ahi. Bangtik lai leng an zia gual ah pan i lâk a, Khristian sungkuan nuam siamna ding ah pan i lâk ah i pauchap ahi chun, Pathian in hun khatte ei dawnhu ding ahi. Khristian sungkuan nuam tak chu nute khut in a kinga, pate haw hi a za thuak ding ah nute haw hi pate haw hatlo hun ah panpitu hoi tak i hi zing hi a poimaw ma ma zing a. Nute haw hi sungkuan sunuamtu leh za um tak ah siam theitu chu nute i hiu ahi. Napoleon chun hiti hin a la gen a, nu umlona chu thalêk gam keu, tui umlona mun tawhbang ahi a la ti hial ahi. Tuni hin nu umlona insung tamtak um zing le leng an, nu umlona mun a ten leng an Pathian in a pui zel a, tichun insung nuam tak leng an a siam thei tho uh ahi. Ahinla, a bîk tak mai in nute haw hin bangtik lai leng an i puihuai ding i cha i naute haw, lam dik i kawkmu a, Pathian thute haw i zil til a, thilpha a hung sen ua pat ah a la enkoltu pen, a bangma zosia hesuaktu pen hi nute i hi ziak ua hin, nute haw hin theitawp ah insung phatna ding, Pathian doidan lampite haw kawkmutu i hi ziak ua hin theitawp in pan la thak leu hin a doi um ma ma zing ahi. Nute haw hi i mawpuaknateu haw hi a lian a, zilsaktu, teacher bang le i hi, chuleh ukil le i hi, chuleh suak le i la hi. Ziate haw hi tawh ka kitekhin sek a, keima hinkhua ngei in leng an, ziaziak ah chun nute haw hi bangtik lai leng an teacher i hi zing zing a, i chate thilpha hil ding, kawkmu ding, zia kha hil ding, a hetloteu hil ding, a muloteu haw kawkmu ding nu i um a. Ziaziak ah chun Pathian tawh pangkhawm a, thilpha i kawkmu ahi chun, Pathian in zia i ziltilnate haw kha ei lawsapsak ngai kei kei lo ding ahi ti, tuzan hun a hin kichian tak mai in i vak gen ngam ahi. Chapa pakhat ka nei a, a neu lai in, school a hung kai masak pen kum a hin, chawm khat tha khat le kai nailo in, nitâk lam hi a vak kihel a, gari a vak tawl a, a le tawl pum pum ah chun zamaw gen kawm kawm in gari a tawl a, ken le ni vei thum vei a gen zaw chun ka va taidok a, Bawi, bang maw la gen? ka ti leh, Nu, gari tawl phat leh gen sek ding ahi zia kha, a ti. A leh bang kuan zia chu hung hil ma ti, ka lawite'n le school a bawl sek uh ahi, a ti. Bawi, zia chu bawl mai zen lo ve, zia chu vang Pathian doi gual ahi puai, zamaw ahi aw, Pathian zak dan nang Pathian cha lei la gen tâk lo di, ka ti leh, Aw le, a ti. Ahinla chawm khat ti a gen ta pua, tha khat zaw vel in a dang khat a hung pandok kit a, a hung gen kit ngen a. A leh zia chule thilpha ahi puai aw, Pathian zak da ahi, ka ti chun a hai veng veng zing a. Ngaituana zia a hun a hun a vak sukthip theina kha nute mawpuakna a la hi. Chun ukil i tite haw bang hi leng an, vaihawmtu mi kinate haw, a lang a lang ah kinate haw kichamsakna ding ah hin nute haw hi ukil i hi. Vaihawmtu a kina kisubuaite haw kâl a cham damna siamtu nute haw i hi. Chate khat in ama la doisak, ama la doisak a ki ei a kiti tua, tichun a hung kilawt tua. Ama a a hoi, kei a a hoi puai, ama puan ding la chaw chaw a, kei a ding la chaw puai, kei a la chaw a hoi puai ti bang le a um thei. Ahiloleh thil i hetlo kâl hung kichu a, la kina a hung kap zak ti bang leng an thil um thei ahi. Tak phat leh nu'n Pathian dong zing kawm zel ah thilpha a hethiam di zawk pen kha ho dan thep a, a hethiamlo pen kha ahileh chu vang an awl in aman le hung hethiam na'n a ti a, hethiam zaw ding pen a khan a hethiam ding dan a Pathian thu tawh kituak a i vak nunmua, i vak ziltil ahi chun, zia khan chamnate haw a hung um thei sek ahi. Chun a ban in nute haw hi teacher i hi ban in ukil i hi, kibuaite haw chamna siamsaktu i hi. Chuleh suak i hi, nute haw hi suak i hi, i hi mai a. A ziak chu bangma zosia zingkal ma tak in i tho a, a nêk diu i bawl a, a school kai di phat leh a van diu i hawl a, a kai kâl un a nik a puante haw i sawp a, a hung tun masang un thil bangkim zosia kha i la sufel a, a nêk ding uh i la sutup kit a. Tichun jan leh le amau imut zaw masang in i imu thei pua. Tichun amau na ding bep bep in i buai a. Ziaziak ah chun suak tawh hin ka kitekhin sek a, suak ka hi hilam a ka ti sek a, a châng tak leh i gim bêk bêk phat leh leng an zia kha a vak kigendok kha sek a. Ahinla, a dik tak ah chun nute haw hi suak gual ah i kikoi a, i hilo ahi chun, bangma zosia hi a hung kinok sek ahi. Ziaziak ah chun suak tak tak vak hilo leh hin leng an, insung a ding ah a za um pen leh bangma zosia sêmtu pen, kawkmu pen, a bawl pen, a panla pen hi zing leh hin leng an, suak gual ah i kitekhin châng hi leng an a la um sek ahi. Ziaziak ah chun nate haw hi kipadam lo a, nute haw hin suak gual ah i sep ding ma ahi. Zia gual ah chu i sep lo ahi chun i insungte haw hin sep dingte haw hung kisin aw tintin, tichun i doi gual tak mai in insungte haw kha choklim zo lo ding hi, insung ah kipâknate haw um zo pua'n tin, Khristian sungkuan nuam siamdok theilo ding hi ziakin, i sep i bawlte haw zosia kha leng an lungawi tak mai a i sêm ah i bawl zaw ding ahi. Khuti gual ah chu i vak sep ahi chun, Khristian sungkuan nuam tak siamdoktu hung hi ding ihi. Tak phat leh i insungkuan ate haw'n leng an i maichâm ah meite haw a mit ngailo ding ahi. Sungkuan chu damna mun ahi ding ahi, ti point a nunung pen in vak lut hitin, sungkuan hi damna mun ahi a ngai a, sungkuan chu mun dang sâng ah le damna mun ahi a ngai a, i chate haw â ding ah leng an damna mun ahi a ngai a, mun dang sâng sâng ah leng an i insung kha a thangai zing uh a poimaw ma ma zing a, i insung sâng ah mun dang nuamsa zaw ahiloleh i insung sâng ah mi in te a lawi a paiteu umna lamte haw, inte haw ngaina zaw ahiu chun a thak tak mai i kingaitua ding uh hi a doi um ma ma zing a. Ziaziak ah chun bangcheng hitaleh Khristian sungkuan umna chu midangte â ding ah leng an damna ahi a poimaw ma ma zing ahi. Damna mun ah i siam a poimaw a, zia mawpuakna chu nute'n leng an i nei ahi. Nute'n damna mun ah i insungte haw kha i siam thei ahi, ti tu zan hun ah hin a thak tak mai in vak ngaitua thak leu hin a doi um ma ma zing a. Midangte haw, i insak inthangte haw a hem, i kochuam mite haw a hem, i lawi i paite haw, taksa damlote haw'n hospital lamte haw a zot lut lut lai un, eima insungte haw kha leng an thagau lam ah damlote haw, ahiloleh taksa a lungthim nopmawna neite haw'n a hem in a hung zot ua damna a nei theina ding mun uh i la siam a poimaw ma ma zing ahi. Sungkuan kinel tak ah um khawm hi a poimaw ma ma zing a, holim khawm, nui khawm, Pathian thute haw gen khawm, i lungtupte haw gen khawmna insung ahi hi a poimaw ma ma zing ahi. Chuleh i cha i naute haw'n leng an hangsan tak mai ah a haksatnateu a gen ngamna insung, a puak gikteu haw mun dang ah lungthim noplo tak mai in a hung kilawi u, tak phat leh leng an a lungthim a mêl et dan u leng u lungmui tak mai ahi zing lai un leng an, Bawi, bang haksatna la nei em? ti ah, zia gual ahi e ti ah ei gen ngamnau, a insung uh haksatna a tut ngamnau insung, Khristian sungkuan ahi a poimaw ma ma zing ahi. Zia gual ah chu holimkhawm thei, ahiloleh i ngaituanate haw genkhawm thei, nuikhawm thei sungkuan i hi chun, bangtik lai leng an i insung in i maichâm meite haw kha a mit ngailo ding ahi. Khristian sungkuan chu Pathian insungkuan umdan ding tak a guat gual a umte Khristian sungkuan ahiu ti in gen thei ahi. Ahinla Khristian sungkuan ti i gen uh hin demkailo, felna himhim neilo tina ahi diak puai. Khristian sungkuan ah chun leng an haksatnate haw, gensiatna dingte haw, demna dingte haw a bei le ahi diak puai. Himaleh leng an ama Khristian sungkuan ah kipat ah hung seiliante haw chun leng an a phâk tawk ua, amau chan tawk ah Pathian â ding ah a hung kimat uh ahi chun, Khristian sungkuan ah chun a maichâm meiteu haw bangtik lai leng an a mit ngailo ding ahi. Pathian thu nasepte i vak simna khan Kaisaria khua mi pakhat a min Kornelia kiti Italian pawl a tiu sepai za hotu kha, ama chanchin kha hi, amau insung hi ahileh chu sungkuan kituak tak mai hiu a. Kornelia te sungkuan chu Pathian lau mi, sungkuan ah Pathian ma ah kun sek, Pathian â ding ah thilpiak pe sek sungkuan ahiu a. Korneliate sungkuan hi tuni hin eimau in leng an i etton ding uh hi a poimaw ma ma zing a. A sungkuan u Pathian na a sep danteu, Pathian â ding ah thilpiak a piak sek danteu haw khan i vak ngaitua hi chun tuni'n eima ngei leng an Khristian sungkuan i hi e chun amau haw gual ah pan i lâk ahi chun Khristian sungkuan nuam tak, Korneliate gual ahi tungdok thei ding i hi. Ziaziak ah chun Kornelia kha leng an Pathian mit a tung a, Lalpa vansawlchâk mang in Pathian in zia gual hin thu a va gen a, la pauchapna leh la thilpiakte kha hiat zing dingin Pathian ma'n a tungto tai, ti in Kornelia kiang in vansawlchâk in a va gen ahi kha. Korneliate sungkuan a pat tuni hin Khristian sungkuante nasep ding i mu thei point bangzat a hemte a um a. Pakhatna chun sungkuan ah Pathian bekhawm thei. A panina in sungkuan ah thilpiak pe sek leh a pathumna chun midangte kiang ah thilpiak pe sek ahiu a. Zia gual ah chun eimau ngei in leng an Khristian sungkuan nuam tak i hi theina ding ah chun Korneliate thilbawl dan a chanchin ua pat a hin, amau'n Pathian a biak dan ua pat a hin enton in eimau'n le pan la in bawl leu hin Khristian sungkuan nuam tak bangtik lai leng an i insung in a um zing ding ahi. Chun bangtik lai leng an i insung ah hin insung maichâm meite haw a mit ngailo ding ahi. Insung maichâm a mit lona nana chu bangtik lai leng an insung nuam ahi zing thei a. Midangte haw et la le, midangte haw etton le, midangte haw en hung hi thei ding i hi. Ziaziak ah chun tuni hin Khristian sungkuan ah maichâm mei a mit ngailo ding hi ti thupite haw i vak genkhawm a, gen le i thiam pua, eima'n le zui le i zui i zo pua. Himaleh leng an a thei dan dan, i het dan dan, gen thei dan dan ah i vak gente haw chu zia chan chu hintin, Lalpa'n a thu thiangtho i vak gente haw chu eimau ngei leng an a tak ah zui thei leh zawm thei ngei dingin i chan ding chiat un ei malsawmpiak ta hen la. Amen.